Ka pai, ka pai. So let's play this again, and I'm going to translate it for you, ne? So we'll stop after each line. Kia ora e hoa, ko ai tō ingoa. Ko te Oh. Kia ora e hoa, ko ai tō ingoa. Hello friend, what is your name? He says, my name is Te Hau. And then he asks, is Miriama your tuahine, your sister? Let's have a look at the next Ko te line. hau taku ingoa. Ko Miriama tō tuahine. Kao. Kao, which means no. Ko hine rangi ke taku tuahine. Hine rangi is my sister instead. Okay, the word ke there means instead. No here tō whānau. Where are your family from? Ko hine rangi ke Ka taku pai, let's have a tuahine. look at the next No hea line. tō whānau. No roto. No rotorua taku whānau. Okay, no rotorua means my family are from Rotorua. So a common mistake people make is they'll say ko rotorua taku whānau, but that's wrong because they're saying Rotorua is my family. But this is no rotorua taku whānau. My family are from Rotorua. Rotorua taku whānau. Pai. No te rohe o te waka. Now, no te rohe o te waka o te arawa, which means from the rohe, which means region, district of the te arawa canoe, O te arawa. which Ai. means Rotorua to Maketu to Taupu. And then Ueneku says, I, which means yes. No Rotorua hoki taku hoa. My friend is also from Rotorua. Ko Pita tōna ingoa. His name is Pita. Now, some people say, is it tana or is it tōna? Now, last week I taught you that you can say either or. You can say tana ingoa or tōna ingoa. Okay? Tōna No is a bit of a Rotorua flash hoki away, taku more hoa. advanced way Ko of saying. So, kei te Ta pai. tōna ingoa. Erua, Ko wai- either or. Ko wai tō iwi, who is your tribe? Tō iwi. Ko Ngāti Pikiao taku iwi. My tribe is Ngāti Pikiao. A means and. Ko Ngāti Te Tākinga taku hapu. My hapu, my clan, my sub-tribe is Ngāti Te Tākinga. Ngāti piki au taku iwi. And let's have a Ko look at the Ngāti te next one. tākinga taku hapu. Pehea. Pehea koe. Now this means how about you? This doesn't mean how are you. Pehea koe just means how about you? Koe. And he says, no Waikare Moana taku whānau. My family are from Waikare Moana. Engari, but ko te kuha taku marae. My marae village is te kuha. No Waikare Moana taku whānau, And engari let's ko look te at the next kuha slide. taku marae, ko Ngāti Ko Ngāti Hine Kura taku hapu. My clan, my sub-tribe are Ngāti Hine Kura. hine kura taku hapu, ko Ko Ngāti Ruapani te iwi. Ngāti Ruapani are the iwi. Ngāti Ruapani Ka te rawe, iwi. ka rawe. Tino ata. And here's the next line. Tino a tāhua te rā wāhi a Waikare Moana. Now, a tāhua means beautiful. Tino a tāhua means very beautiful. Te rā wāhi, that place Waikare Moana, is very beautiful. Tāhua Ka pai. tērā wāhi a And Waikare let's look at the Moana. next line. Hei kona e hoa. Hei kona e hoa. See you later, my friend. Hei konei rā e. Hei konei rā. See you later. Ai, hei konei rā.